Daytoy nga balay taikon kunada, amin nga agyan ket na nagmanda. Tanu adda kam bisitas dadagdagusen respektarenda. Anong ken manang kablawan da kayo man, nanaken tata naragsak nga Paskwayo. Sapay ti Diyos ket sapay lakuman, tamadanunan tainto manen ti Paskwa. San nga may gapo apo tirigat mi, may panggep ti mayan mi, yan tagagangay nga intay rambakan iti Paskwa numadanuna. Alanana panunutin nyo, tayrumbeng kadagam nga ipapaskwa, tadu adu da pailaeng iti balbalay nga ingkam pasyare. Ala kobrador agkuti-kuti ka, taing kawaten gaiten ni nana, nubasit a Diyos ti agngina, ngagtaot tanasamit nga puso. Intayon, intayon gagayen, intay agpuros merasol ken hasmi, taintay arkusan jay ubing nga anak ni Santa Maria Birhen, napalalo nga
panagdungodan. Iti anak ni Santa Maria Berhen, tano nakaturog ililili, dano nakaring itultulodan. O nakaturog agmurmuray ka, o nakaring luktam ta bentana, ta kita no asino da, dagitoy umay makipaskwa. Adios kam apo keting kampay, Diyos ti kumuyog kunayo kadi, tano ada ingkam nakabasulan ni denyo, ti dakil nga pamakawan.